Krzysztof Kamil Baczyński, Promienie. Powietrze aniołów pełne, a ich przejrzysty trzepot jest jak natchnione ciepło nad ognia złotą wełną. Dziewczynko, która fruwasz na ptaki rozmnożona, biały pył, jasny potok, promień ścieżek jak złoto na skrzydłach, na ramionach. Kim jesteś? Kim jesteś? Obłok snu purpurowy, cień przenika powietrze, idzie ziemią i przeczy puszystej rzeźbie głowy. Smutek to czy czekanie? Pośród organów blasku, jak dymu smukłe laski lub słupy srebrnych puchów, bąki grających duchów, ileż muzyki ciepłej. Kim mi jesteś? Kim jesteś? Utrwalony powietrzem ptaku białego pyłu. Kim mi jesteś? Czym jesteś? Pół ptak, a pół miłość. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie wino jest dużą, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Tadeusz Różewicz, list do ludożerców. Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, inni ludzie też mają dwie nogi i siedzenie. Kochani ludożercy, poczekajcie chwilę. Nie depczcie słabszych, nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie, ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej. Więc posuńcie się trochę, ustąpcie. Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł i makaronu. Nie mówcie odwróceni tyłem. Ja, mnie, mój, moje, mój żołądek, mój włos, mój odcisk, moje spodnie, moja żona, moje dzieci, moje zdanie. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się, dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy, naprawdę. Krzysztof Kamil Baczyński, Na moście w Awinionie. Ten wiersz jest żyłką słoneczną na ścianie, jak fotografia wszystkich wiosen. Kantyczki deszczu wam przyniosę, wyblakłe nutki w nieba dzwon, jak wody wiatrem oddychanie, tańczą panowie niewidzialni na moście w Awinion. Zielone staroświeckie granie, jak anemiczne pączki ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień natężony ton, jak na najcięższej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panie. Na moście w Awinion, w drzewach, w zielonych okien ramię, w
Przez widma miast srebrzysty gotyk wirują ptaki płowo złote, jak lutnie, co uciekły z rąk. W lasach zielonych białe łanie uchodzą w coraz cichszy taniec. Tańczą panowie, tańczą panie na moście w Awinion. Tadeusz Różewicz przyszli, żeby zobaczyć poetę. Przyszli, żeby zobaczyć poetę i co zobaczyli? Zobaczyli człowieka siedzącego na krześle, który zakrył twarz. A po chwili powiedział: szkoda, że nie przyszliście do mnie przed 20 laty. Wtedy jeden z młodzieńców odpowiedział: nie było nas jeszcze na świecie. Przyglądałem się czterem twarzom odbitym w zamglonym lustrze mojego życia. Usłyszałem z bardzo daleka ich głosy, czyste i mocne. Nad czym pan teraz pracuje? Co pan robi? Odpowiedziałem: nic nie robię. Dojrzewałem przez 50 lat do tego trudnego zadania, kiedy nic nie robię. Robię nic. Usłyszałem śmiech. Kiedy nic nie robię, jestem w środku. Widzę wyraźnie tych, co wybrali działanie. Widzę byle jakie działanie przed byle jakim myśleniem. Byle jaki Gustaw przemienia się w byle jakiego Konrada. Byle jaki felietonista w byle jakiego moralistę. Słyszę, jak byle kto mówi byle co. Do byle kogo. Byle jakość ogarnia masy i elity. Ale to dopiero początek. Krzysztof Kamil Baczyński, Serce. Serce jest ptak biały, z drzew białych nieoderwany ptak. Jak owoc niedojrzały, jak nieznajomość potęg, które w kolebach ziemi kołysały trwogę i miłość, nim w ciało stężały, niż się nie stały młotem. A teraz młot, a nad nim cóż? Gdy bije w ziemię lodowate, o serca niczyje, cóż nad nim? Serce, ptak biały z drzew nieoderwany, karmiony krwią z Chrystusa pięciorany, wzejdzie czy spadnie? Serce, ptak biały, nocą lot rozwija jak wstęgę, albo skrzydła jak kolumny wbija w ciemność, czy w światło. A kiedy ptakom ptakiem, ludziom wiosłem, sobie jest tylko śpiewem niedorosłe, to już odgadło. Tadeusz Różewicz, ocalony. Mam 24 lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę. Miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź.